Троице Присносущный, воин Твоим Богородице Светодавче, слава Тебе. Господи Боже Вседержителе, изначала полезная человеческому роду вся действуяй, храмы, рукою человеческою сотворенные, имени Твоему святому создати, и Тыя в славу Свою освящати, и место селения славы Твоея нарицати восхотевый, и рабом Твоим Моисеем одеяния архиерейская, иерейская и левитская, фелони, епитрахиль, поручи, палицу. Мир всем. И духови твоему. Главы наша Господеви преклоните. Кире, Господи. Владыко Боже, Вседержителю, Подателю всякого блага, иже рело освячения, зглянься ныне на молитву нашу и ризы ци, на прекрасу и оздобу священных служителей Твоих выготовлени, благодатью Пресвятаго Твоего Духа через окропление водою сею священною вчини благословенными, святыми и освяченными, а всех, хто облачается в них, вчини достойными служити святым Твоим тайнам, святым Твоим таинствам и Тобі завжди благоугождати, бо Ты еси освячение наше, Тобі славу возсылаемо, с Единородным Твоим Сыном, Пресвятым, Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и повсякчас и на веки веков. Аминь. Освящается облачение сие благодатью Пресвятаго Духа окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается облачение сие благодатью Пресвятаго Духа окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Освящается облачение сие благодатью Пресвятаго Духа окроплением воды сея священныя, во имя Отца и Сына и Святаго Духа.